Kw'izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda, nimuhorane umukama. Mwiriwe neza mwese. Turabandanya twifatanya na Eklezia yose muri rukurikirane rw'iminsi 9 twitegurira Mutima Mweranda ngo tumusabe atunagure mu kutugira Pentekote ishasha. Imana ntiyigera isaza, ni twebwe urusanga kumbure igihe n'ivyo gihitaniza bidusazisha, ugasanga ingabirano y'Imana itanguye kuzirazimata yidapfuye ngo iherengetere. Nico gituma ku mwaka utashe turonka akaryo nk'aka tugasaba Mutima Mweranda ngo atunagure. Ariko kandi uyu munsi muri Radio Maria turatanguye urukurikirane rundi rw'iminsi 9 aho dusaba umukama ngo aduherekeze mu nteguro y'umunsi twashimye kugururira imiryango y'isamirizi abantu bose kugira ngo baze basangire n'umukama mu kwihweza ico baranguye kumwe nawe muri ya nyubako muheruka kubakira isamirizi ubu dusigaye dukoreramo. Uyu munsi ukazotubera n'umunsi tuzokwimuka rwose, tugahezagirirwa agasengero gashasha, tukaza turasengera hariya mu nyubako y'isamirizi. Ivyo byose rero tugomba kubihereza umukama twifatanya na mwebwe mwese mukunda isamirizi kugira ngo yame iba iryo jwi rituma abantu basubira kunaguka muri mutima bagahura na Yezu bakaba koko abana b'Imana. Kuraho hose tugambarira Mutima w'Imana tugasanga twagamburutse amajwi mabi y'ivyaha n'inyosha mbi, tubanze duce bugufi dusaba ikigongo umukama. Warungitswe gukiza bigaye, mukama tugirira ikigongwe. We waje gukebura abacumuzi, Kristo tugirira ikigongwe. We wicaye iburyo bwa Data ngo tubere mu ngoro, mukama tugirira ikigongwe. Imana rugira vyose nitugirira ikigongwe, maze niyamara kuturekurira ibicumuro vyacu vyose iduha ubuzima bw'amaho. Dusabe. Turakuzamvye mukama Mutima Mweranda, natwuzuzemwo ingabirano ziwe kugira ngo aduhe ubwenge bwo gutegera ico ushaka be n'umutima wo kukirangura. Tubigusabishije Yezu Kristo umwana wakaba n'umukama wacu, Imana musangi ubuzima n'ingoma hamwe na Mutima Mweranda ubu no mu myaka yose. Ivyo dusoma mu gitabo cy'ibikorwa by'abatumwa. Muri irya misi umukuru w'abasirikare ashatse kumenya neza ico abayahudi bagiriza Paulo, aramubohora acakoranya abakuru b'abasaserdoti n'abashingantahe bose. Paulo amanutse acamushira hagati yabo. Paulo yarazi ko bamwe ari abasaduseyi abandi nabo abafarizayo. Niko rero gushira ijwi hejuru ati, yemwe bashingantahe bagenzi, jewe ndi umufarizayo, none ico nzize nuko nemera ko abantu bazozuka. Ntabaye akibivuze abafarizayo n'abasaduseyi basubira gutera kubiri. Koko abasaduseyi bigisha ko atazuka rizobaho, atabamarayika, atanumutima uriho. Abafarizayo nabo bakavyemera vyose. Induru ija hejuru ga. Barahazuka bati, nta kibi cy'uyu muntu. Ninde aziko umutima kibure umumarayika atoba yamubonekeye.
umukuru w'abasirikare ngo abone bibaye nabi, atinya ko bohava bagwa kuri Polo ngo bamwegagure, abwira abasirikare kunyaruka ngo bamukure hagati yabo, ngo baheze bamujane mu kirimba. Mw'ijoro niho rero umukama yaza guhoza Polo ati, gumya umutima, nshaka ko ni Roma unyemeza nk'uko wanyemeje i Yerusalemu. Iri ni ijambo ry'Imana. Twitabirize tuti, nunzigame Mukama Mana yanje, kuko ari wewe musa nizeye. Nunzigame Mana yanje, kuko ari wewe mahungiro yanje. Nabwiye umukama nti, umukama ni wewe, nta mugisha mfise atari wewe. Mukama ni wewe ntoranwa yanje, ni wewe ruhara rwanje, ni wewe natoranye kw'iragi ryanje. Mpezagira Mukama we muhanuzi wanje, kandi mw'ijoro hari ico umutima umbarira. Mpoza umukama imbere yanje, kuri ico simpengeshanya, kandi kwasanzwe ari buryo bwanje sintirimuka. Umutima wanje urahimbagwa, kandi umushaha wanje ukanezerwa. Umubiri wanje nawo ukaruhuka ataco winona. Nanone ntiwondeka ngo mfe rubi, umugenzi wawe ngo ahere mu cobo. Nzigame Mukama, kuko ari wewe musa nizeye. Uzondangira inzira y'ubuzima, imbere yawe agahimbare ni kose, iburyo bwawe akanyamuneza kazokwamaho imyaka yose. Mukama Mana yanje, kuko ari wewe musa nizeye. Mwazukanye na Kristu, rondera ivyiza vy'ijuru, aho Kristu avyagiye iburyo bw'Imana. Kristu niwe nzira y'ukuri, ijambo ry'Imana, nimuhorane n'umukama. Inkuru nziza ya Yezu Kristu nk'uko twayandikiwe na Yohani Mweranda. Nahazwa Mukama. Muri rya misi Yezu yariko arasenga ahanga ijuru, avuga ati, sabigishwa banje basansabiye,
sabiye n'abazonyemera kubera ijambo ryabo, ngo babe bose umwe, kuko wewe dawe uri muri jewe, nk'uko wewe dawe uri muri jewe nanje muri wewe, nibabe muri twebwe nabo nyene, isi yemere ko wantumye. Narabahaye ubunahazwa wampaye, ngo babe umwe nk'uko turi umwe, jewe mbe muri bo nawe muri jewe, maze babe umwe rwose, ubumwe bwabo bwuzure, kandi isi imenye ko wantumye, kandi ko wabakunze nk'uko wankunze. Dawe, abo wampaye shaka ko aho ndi nabo bahabana nanje, maze barabe ubuninahazwa wampaye, kuko wankunze isi itararemwa. Dawe utunganye, isi ntiyakumenye, jeho yamara narakumenye, aba nabo baramenye ko wantumye. Narabamenyesheje izina ryawe, kandi nzoribahishuka, maze urukundo wankunze rube muri bo, nanje nyene mbe muri bo. Itwakirize yompi iyi nkuru nziza ya Kristo. Tuzirikane aya majambo y'Imana, tugaruka na cane cane kuri iri jambo twumva ryagarutse rwose mu nkuru nziza, aho Yesu ariko arasenga agasabira biwe kuguma mu bumwe bwiwe na se wiwe. Tuzirikane kuri ico gitangaza c'ubumwe, ubumwe bw'abasangiye ukwemera kumwe muri Yesu Kristo yapfuye akazuka. Ni ikintu gihambaye cyane, kuko murumvise ingene Yesu bigarutse ku incuro nyinshi, akagira ati ngo kugira ngo isi imenye ko wantumye. Na cyane cyane kuri twe tugira tuti turipfuza kumenyesha abandi urukundo rwa Yesu, kwereka abandi urukundo rwa Yesu. Ubwa mbere nuko Yesu arazi neza yuko ico gikorwa cyo kumumenyesha ntawe ushobora kucisangiza, ni igikorwa cy'umuryango. Arigeze ubona umuntu umwe ukwiwe yadutse akadukana ibintu kwiwe, akibagira yuko ivyo vyose bitegerezwa gusangirwa neza mu bumwe bw'umuryango. Ni nkuko kandi ukuryana hagati y'abasangiye ukwemera, abasangiye umuryango, abasangiye umubano, abasangiye umuhari, abasangiye korale, uretse ko bibakomeretsa bonyene, biraheza bigatuma ahubwo n'aborondeye kumenya Yesu Kristo bataba gishobora kumumenya, kuko bagira bati none barushigiki abandi, ko babiryaniramo, hakubikiriramwo, bariko babitakariramwo. Yesu nico gituma afata umwanya ukomeye cyane nk'uyu, agira aje kumarugwa abagabo atwitangira, agasabira cyane ubwo bumwe. Naco gituma mbere ahantu hose hatanguye guseruka gucanamwo, ukwimbana mu mizi, ugucirya nino, bamwe n'abandi bacana irya nino, barondera nogira nti kugiranira nabi, guciranira umukenke, ego muramubibona ingene abantu rimwe rimwe usanga mu migenderanire umwe arondera guca inyuma y'uwundi, kandi akabigira umenga uwundi ntavyazi, ugasanga harimwo uburyarya bwinshi, userutse akagutwengera kakwereka yuko vyose mumeraniye neza, ariko urenganya akaguca inyuma. Ugasanga muri abantu musangiye kumenya Kristo, ico gihe hariho igikorwa uriko urakora ca shetani, uriko urasambura abandi, uriko urasambura umuryango, uriko urasambura ubumwe butuma abandi bumva ko vy'ukuri Yesu Kristo ari muzima hagati y'abamwemera. Umuntu wese akorera amacakubiri aba ariko apfisha ubusa iki gisabisho ca Yesu Kristo. Umuntu wese aryanisha abantu mu kurekurira ibinyoma mu buzima bw'abantu, bigacanishamwe abantu, ari ibinyoma bifatiye kuri ibi canke biriya, aba ariko aragwanya iki gisabisho ca Yesu, aba ariko
arababaza gose umutima w'Imana, kuko sinzi ko murabibona no mu gisabisho c'Ukaristiya nimutangare hajya mubona dusabira papa, abaca bagira ngo ijya Ecclesia Katolika ngo yaba papa. Oya, si papa urya muntu ahubwo papa serura ubwo bumwe bw'abemera, ubwo bumwe bw'abasangiye ukwemera, niwe ahagararira ubwo bumwe muri Ecclesia yose. Iyo mubonye dusabira umwepiskopi, kumwepiskopi nakararengana hakaza uwundi, ni ukuvuga iyo ngingo y'ubumwe ikabandanya mu wundi. Suko rero ibintu mpenga bihagaze ku muntu naka. Oya, umuntu naka mu gihe kinaka araserura, agaserukira, agahagararira icamaho Imana yashatse mu bayo, ko bama banywaniye mu bumwe bw'ukwemera. Ukwemera ngira ngo muramaze kubona ingene bibiha rwose iyo usanze abantu biyitirira Yezu Kristo mugasanga ntibashize hamwe, cyangwa ugasanga bashize hamwe ku zindi nyungu ariko bakitwaza izina rya Yezu Kristo. Ugasanga kandi izo nyungu ntizishingiye muri Kristo, ntibiteba gusambuka. Twajubise mu gisomwa ca mbere ingene aba basadusayo n'abafarizayo Pawulo abashitsemwo yamaze kubona ari Yerusalemu, arabaza abo bantu bose kuko yahoze ari umufarizayo nawe nyene. Hanyuma agashingira ku kwemera ukuzuka kw'abapfuye bifatiye mu gushaka ubwa mbere kubigisha ko Yezu Kristo umwe bica yapfuye akazuka, ko ukwemera kwiwe ko abapfuye bazozuka bishingiye kuri Yezu Kristo yapfuye akazuka. Hanyuma agasokoroka akavuga ati jewe sanze sana abafarizayo kuko naje ndemera izuka ry'abapfuye. Abafarizayo n'abasadusayo ntibavyemera kumwe, abafarizayo baravyemera, abasadusayo ntibavyemera, baca basubiranamo. Bari bashize hamwe kugira ngo barabe ko borya mu bisi Pawulo, ariko Pawulo apfuye kuvuga uko kuri yemera kuca kurabacanishamo. Uwo biraba nabi hava yibaza ati Pawulo na mayeri n'ubukerebutsi ubwenge yakoresheje kugira ngo yikure mu kabaregwa, yikure muri ako kangaratete. Ariko ubwa mbere si ico. Pawulo ubwa mbere ashaka ko abo bavukanye biwe b'Abayahudi vy'ukuri abamenyesha ko Yezu Kristo yapfuye akazuka, kuko niryo shingiro ry'ubuzima bwiwe, niryo shingiro ry'ubuzima bwose bw'Abakristo. Aho hakoze ko ubusambuye ukwemera kose, ubusambuye ubukristo bwose, ubusambuye Abakristo bose. Pawulo akabishingira intahe, bibaye nk'ibimutabaye kuko baciye baja kuryana basubiranamwo, nababoneraho kuyanyaga baramuhungisha, abarakize gutyo. So kugomba rero gusa kwigobotora muri nogira nti imbere y'ivyo bihangange vy'idini n'intwaro y'Abaromani, ariko hariho ubwa mbere gushaka kubashikiriza inkuru nziza ya Yezu Kristo. Ingene iyo duhagaze mu kuri kw'Imana, ingene ukuri kw'Imana kudutabara, ko kuri niko kumutabaye kuhamukuye. Hari igihe umuntu ashaka kwitabaza ibindi binyoma ugasanga mbere biguyemo, bikababaza cane. Ikindi nuko tubona rero uko gutabara Pawulo, ntiduce tugutabara nk'uko umenga igihe cyose hagize akantu katugora kadutera ko twoca tugira tuti jewe ndemera izuka rya Yezu Kristo ko bica bihera, kamenga ni ikintu dushaka gukoresha avec automatisme. Uyu munsi bisigaye bihari, ukabona umenga ari igihe umenga dushaka gukoresha ibintu vy'Imana nk'ubupfumu. Umupfumu ni wakubwira ati genda unywe uvuga ibi, wicara uraba hariya canke ubishire bigaca bikora. Ivy'Imana biratugora kenshi kuko bibanza gushaka gukora muri twebwe. Umupfumu ntaza gukorera mu mutima wawe, ibintu akubwira yuko bica bikora
ubwo nyene abantu gacu usanga turabihurumbira. Hari n'igihe rero tugomba gufatana une certaine paresse ivy'Imana, tukanka yuko bibanza gukora hariya muri twebwe, tugashaka yuko vyoca bikora ivy'inyuma dushaka inyuma tubona ubunyene. Niko Imana iradukingira, ariko kudukingira kw'Imana si ukuvuga yuko tutoronka ibitugora, tutoronka ibitubabaza, tutoronka abadusatiriza amajambo mabi y'ibitutsi canke abatadutahura, ariko kudukingira kw'Imana nyakuri nuko kutugumya muri twebwe umutima wacu, ntitwigere dutirigana, ntitwigere dutirimuka ku ngingo yayo igihe ivyo vyose biba biriko birahanirana bitwisukako, tukaguma duhagaze muco twita la fidelite, ukuguma twumva ko umukama tudashobora kumurekura naho imisozi yose nyuka, aho tuba dukingiwe gose. Ubwo rukingo nibwo twosaba kugira ngo uko ubuzima buterwa n'ibintu vyinshi, uko ubuzima buremera, uko ubuzima bugora, urabona yuko umenga uhatayemwo n'iki kiza, ubuzima buremera bukagora rwose, abantu ugasanga turiko turatirigana mu kwemera, turiko turatirimuka, turiko turaronderera ubuzima mu nzira zidashikana imbere ya Yesu. Kumbure tugapfa kubicangatiranya n'ivya Yesu, tugira tuti no kuvomera zose ntawe uzi uruzokwama kare, ariko usanga dukora gutyo. Ariko ica kabiri nuko kandi nkuko tubibonye, kumwe tubivuga mu Kirundi ngo ubumwe budahari ngo buteranywa n'iki n'agashitwa. Aba bantu b'abasaduseyo n'abafarizayo mu bisanzwe nta bumwe bafitaniye, kuko si ubumwe bushingiye mu ngingo y'ukwemera y'urukundo basangiye muri Yezu Kristo canke mu kindi kintu bemera kumwe. Oya, gusa bari bashize hamwe mu kugomba kugira nabi, bashize hamwe mu kanya gato, kuko umenga bose bahuriye ku nyungu yo gushaka kugarika Paulo, kumwikiza no kumukuraho. Baramufitiye inzigo nyinshi, kuko agarutse aje yarakwiragije amahanga menshi uwo Yezu Kristo yapfuye akazuka, nibo bamwishe, bashaka kumwikiza no kwikiza uwo muyeza aguma avugwa, akaguma bibutsa ivyo bakoze badashaka guheba. Tugire Kristo. Aha rero tuvyumve, ya masolidarite mu kinyoma, mu kibi, mu bukozi bw'ikibi, mu madiri atariyo, bijya ntibirama umwanya wari wo wose, Shetani irabakora mugasambuka. Ndabona abantu bigeze ko bariko barahigira n'umukristo, kuko yanka ko hari ibintu vy'amadiri yabo y'ibiturire vyamucako ku kazi, barondera no kugomba kumwicisha, ariko mugingo bari bagiye kugira inama ngo bavyige neza, babipange neza, baba ariyo basubiranamwo, batangura kugwana baterana ingumu. Bigomba kuvuga yuko rero turabe yuko ataho ducuditse mu kinyoma no mu kibi, n'uyu nuriya twibaza ngo hari inyungu tugire dushikire. Umwanya wari wo wose ntimukingiwe n'ububasha bw'ukuri kw'Imana guca muziko nigushe, mukingiwe n'ikinyoma gishobora gusambuka umwanya wari wo wose, kandi mukakomerekera rwose. Aba bafarizayo n'abasaduseyi barankana, mugabo hongeye mw'ivyo bapfuye kubera Paulo, barakomeretsanye rwose gusumba. Gushingira ubuzima bwacu, gucudikira mu kinyoma, mu bubeshi, mu bukozi bw'ikibi, ari mu vy'Imana, ari mu vya politike, ari mu biki. Muri politike twama twabibonye, uyu munsi abacuditse muri iki baboneka ko ari abagenzi, ugasanga ari ahantu akantu k'inyungu badahurije ko, bagaca bamarana, bakagukoresha ibintu bibi, bagahindukira bagaca bakwica kugira ngo bazimanganye ibyo bagukoresheje. Wewe uri kurakorera uyu canke uriya mwidiritariyo canke ivyumvira ibi canke biriya, itegeye yuko ivyo bishobora gushika. Nutahinduka ngo uveyo n'ingoga, ivyo birashobora kugushikira.
washese ubuzima bwawe mu minwe ya shetani ishobora kukwigarama ikakurambika ngaho, uri mu kintu kidafashe. Nopfuma mbona agiye mu kintu gifashe ku izina rya Yesu Kristo, akarenguka imbere bakamubwira ati inguruhuke. Hakubona umuntu aguye mu bintu bene ivyo. Dusaba Mukama kugira ngo adukingire kuba mu byo twita amasolidarite negative, uko gushira hamwe mu nabi, turondera kugira nabi, turondera kwanka ukuri, turondera kwanka iciza, kugira ngo kandi n'igihe cyose tubaye mu bihe bene ivyo tumenye kwitabaza Yesu Kristo yapfuye akazuka, ngo tugume duhagaze mu kuri kwiwe. Amen.